Suruh siapa? Mana polisinya? Suruh siapa? Polisi? Berapa? 20-an. 15. Jangan keras-keras ya. Nanti tak hidup. Hah? Kamera. Kamera. Udah segitu aja. Buka, naikkan kacanya. Kita ke Sungai Citarum. Si bapak mah nih, jangan atuh Pak. Nggak ada kamu, nggak ada lagi toleransi buat kamu. Kamu udah bohongin saya kamu. Enggak kan tadi katanya Ini keluarnya kemana nih keluarnya? Lurus kanan. Pak, ini aja ke temen dulu tuh cari. Nggak usah. Si bapak mah ini. Sungai Citarum aja kamu, ngapain kamu? Saya udah siapkan karung goni tuh buat masukin kamu Sungai Citarum, kasih pemberat. Kamu udah mati aja, kamu udah lalu hidup lagi kamu. Pura-pura nangis lagi kamu. Enggak demi Hah? Allah Pak nih. Hah? Sumpah demi Allah. Kamu coba ngomong kamu sama ini supir truk. Ngomong kamu sekarang. Iya. Minta maaf sama supir truk. Ya. Sekarang ngomong. Supir truk saya minta maaf, saya Lihat kemari. ya supir truk saya minta maaf, saya gak akan minta lagi. Terus saya ya pokoknya mas saya gak akan minta lagi semuanya ke supir truk, supir apalah, saya minta maaf sebesar-besarnya. Kanan bos. Iya terus. Kamu. Bukan. Ya, kita kan mau keluar ini. Iya. Mau... Ya. Saya minta maaf semuanya ke supir truk. Saya sekali lagi minta maaf sebesar-besarnya ini dalam hati ya. Saya akan ya seakan kalau ada supir truk saya akan minta maaf semuanya ke kiri, ke bapaknya ke kanan. Udah kamu ngomong aja, nggak usah ikut ini jalan ini, udah tahu jalannya ini mau keluar kemana ini. Saya minta maaf sebesar-besarnya ke supir truk. Saya akan mengulangi lagi. Yang Saya kuat ini- mana jangan macam banjir. Saya ini kapok udah Kiri, ditangkap Bos. sama bapak. Saya ini kanan. Ini ya kan. Saya semuanya supir truk saya minta maaf semuanya. Saya gak akan mengulangi lagi kesalahan yang tadi. Saya minta kayak gitu. Semuanya supir truk minta maaf. Kalau kamu ulangi lagi, Kalau saya mengulangi lagi, mau saya diapain, bebas, saya gak akan macam-macam, saya kiri, pasrah. ini rumah bintang. Udah apa? Tadi, iya, Coba kamu ngomong sini, Pak. Kira-kira saya dimaafin nggak? Ini kan grupnya ILKD nih, supir-supir truknya semua nih. Pak, saya minta maaf, Pak ya, Pak, saya minta maaf, Pak, saya dimaafin nggak? Kamu tanya nih sama Pak, mereka. saya dimaafin gak? Saya sumpah demi Allah, saya minta maaf ini sebesar-besarnya. Ya Pak. Jadi ini mau dilepasin atau dimasukin kantor polisi? ILKD, tolong dijawab. Mau dimasukin kantor polisi atau mau dilepasin atau mau dibuang ke Sungai Citarum? Si Bapak ini Wah, ini udah Ya biarin aja. Orang kamu berbuat aja nyantai baik. ke nanti. Nah, nggak usah. Lewat aja. Saya minta itu. Nah, apa? Minta ngompeng kamu ngomongnya. Enggak, sumpah. Iya, Bapak lihat nih. Minta apa kamu berbuat? Hah? Enggak. Iya, tanyain. Oh, enggak ada. Nah, udah nggak usah biarin. Enggak, biar ini. Kan saya malu waktunya orangnya. Bilang, Di, nggak ketemu rumahnya. Rumah ibu saya, kamu ngomong gitu. Enggak apa-apa kan ini? Buka. Kita sekarang ke rumahmu. Kita sekarang pulang ke rumahmu. Mana rumahmu? Rumahmu di Mati mana? rumah. Balik lagi berarti? Iya. Oh, kan muter-muter terus. Kan tadi ke ibu dulu. Nggak tahu juga kau terus muter-muter terus. Rumah kau dua. Tapi kau minta sama supir truk. Simak kau. Bos, Enggak ada Randy. Enggak ada. nggak ada nih. Nggak biar.
Kita lu pulang ke rumahnya aja dulu. Ya, oke, tapi nggak tahu deh. Tadi data Randi cenah get lu gaya opat. Teh nani. Bentar Pak, ke rumah. Maju dulu Pak. Enggak, sudah biarin ke rumahnya aja. Ya, mohon ya, bos ya. Pak. Yuk. Dek. Udah lewat aja udah. Nggak usah. Kau minta maaf sama supir truk. Kau tidak akan mengulangi lagi. Kalau kau mengulangi lagi, Tidak akan mengulangi lagi. Kalau saya mengulangi lagi, saya masukin ke penjara. Saya bebas mau ngapain aja. Ini terserah Bapak. Ya Pak ya. kita udah kau ikut sama saya dulu. Iya. Nah, ini jangan. Apa? Duduk di mobil kamu sakit? Iya. Hah? Ya udah kamu saya buang aja ke sungai kamu. Si Bapak mah nih kau. Bentar, urus dulu bentar. Urus dulu aja Pak bentar. Kita ke rumahnya. Ya, ke rumah nenek dulu. Rumahnya banyak deh nih. Enggak, ini nenek dulu Bang. Iya. Ke ini dulu ya. Nah, ini. Ini belakang mobil ini. Enggak. Urus terus Pak. Terus. Ini gak tahu. Makanya ibu saya mah jarang di rumah. Ada di rumah. Ini tempat yang parkir tadi. Satu hari kamu dapat berapa kamu? Saya ngamen mah cuma 50. Bos bawa ke Cimahi bos. Jangan ini Bos. ke sini dulu. Udah lewat bos. Udah, sini. Bawa ke Cimahi, bawa ke Cimahi. Ke ini dulu atuh Bapak nih. Ke ini. Bos, lanjut bawa ke Cimahi. Bapak mah. Jalan aja jalan. Ke ini Pak, ini Lurus sini aja, dulu. lurus Sini aja, dulu. lurus. Sini. Bawa ke Cimahi. Pak. Ke ini dulu. Kita mutar. Pak. Sumpah ke sini dulu. Nggak usah itu nanti Saya rame. nggak akan alasan. Nanti rame. Lanjut. Bapak ini. Kita masuk tol Cimahi. Ini Bapak ini. Kamu lompat kamu mati aja dan nggak usah hidup lagi kamu. Pak, bentar dulu ke ini dulu. Duduk. Iya, ke ini. Atau Ini. saya karungin kamu. Ini. Duduk atau saya karungin. Ini. Saya Duduk bicara atau saya karungin. Hitungan ketiga duduk 1, 2. Ke ini dulu nih, ini saudara saya nih. Saudara, sumpah demi lanjut. Saudara, sumpah demi Allah. Tabok kamu. Gak apa-apa nih, ini yang penting ini saudara dulu. Mau Nggak usah. ditabok, mau digamanain, ini saudara. Sumpah demi Allah. Kok malah kamu ngotot sama saya? Enggak. Kantor polisi. Si Kantor bapak polisi. mah nih, aku keluar. Enggak, saya kesini. Iya, tuh bapak ini Udah, saudara dulu ke bentar. ini, ke Saya Cimahi, ke Cimahi. ini saya ke saudara dulu bentar ngomong ini. Bos, ke Cimahi bentar. Bapak ini. Bapak. Sumpah demi Allah. Disulut rokok. Gak apa-apa, yang penting ini saudara, ini bapak nih. Pak, demi Kamu Allah. nangis mintain uang sama supir Sumpah truk. demi Allah, Pak nih. Ini saudara dulu, Pak. Bodoh. Minta uang ke supir truk dan nangis. Iya, Dia Bapak, nangis, ini anjing. saudara dulu, Bapak. Ini demi Allah, Bapak. Mana minta uang ke supir truk dan nangis. Bapak, demi Allah, Bapak. Sekarang pura-pura nangis kamu. Iya, pura-pura ini asli, Bapak. Air mata yang nggak ada kok. Oh. Asli apanya? Air matanya nggak ada tuh. Lihat. Demi Allah, Pak, ini saudara Bapak. Sumpah demi Allah, Bapak, ini saudara. Ya. Bapak, ke saudara dulu bentar atuh, Bapak. Di Bapak mah ini habis kalau iya bentar dulu ini saudara. Iya, anu penting ini saudara dulu, Bapak. Ini asli Pak, sumpah Pak ini. Nggak muter-muter lagi. Iya, nggak mau ini. Ya, ayo Bapak. Enggak, Mana yang anjing goblok? enggak. Ini ayo sama Bapak. Udah nggak usah. Enggak, ini saudara dulu bentar, Bapak Bapak. jalan aja. Udah nanti dia naik angkot pulangnya. Enggak. Iya. Mana naik angkot dulu? Iya, Pulang nggak tahu naik jalan. Cimahi nggak tahu jalan Iya, saya. naik angkot. Sana. Ini dulu nggak apa Bapak, saudara dulu itu bentar itu di belakang.
Mas, Ngomong minta maaf sama supir truk dulu. Bapak supir truk, semuanya saya minta maaf sebesar-besarnya dalam hati. Ini saya terakhir kali saya ditangkap kayak gini. Biasanya saya ngamen, terus saya ngambil sama Ngambil apa, Mon? Hah? Ngambil naon? Iya, Maling? Enggak ngambil uang itu. Uang dari truk kan saya minta maaf. Oh. Nah, saya ngambil dari supir truk, saya minta maaf. Yang nyuruh Biasanya siapa yang nyuruh? yang nyuruh polisinya nggak tahu, semuanya saya lihat cuman huruf S dari namanya. Ngomong huruf S lagi masuk ke Hah? buang kok aing ke Citarum. Namanya siapa? Iya, Masa kamu nggak tahu namanya siapa? Tadi yang di pos itu ada nggak orangnya? Yang di pos tadi itu ada nggak? dua orang lagi itu. Ini sandiwara deh nih, bos. Enggak asli, namanya Sopian. Bos bawa Sofian. Ah, Ada di situ nih. nggak ada itu. Kau kasih berapa duit ke dia? Saya ini ya jujur ya, Ah, jujur. saya kalau pokoknya mah pendapatan, nah misalnya dapat 50 bagi dua. Bagi dua Iya, sama polisi. iya, Kamu berapa jam ngetem di situ? antara dua. Selanjutnya siapa setelah kamu? Nggak ada lagi. Ini jujur saya, jujur nggak ada Jam lagi. 3 pagi aja masih ada orang yang minta-minta. Nah itu gak tahu saya. Ini saya baru itu gak tahu namanya orangnya itunya yang ngambilnya, gak tahu tuh. Banyak saya kesini udah gak ada orangnya, ya udah gak ada, cuma ada yang jualan itu apa namanya teh, yang jualan itu. Only Sofian itu pangkatnya naon? gak tahu pangkatnya. Pokoknya Kan ini ada kan? berapa? Ada berapa di sini? Ya? Oh ininya. Nah, ada berapa? Nah, isinya gak tahu ada dua, gak tahu tiga. Pokoknya gitu ya, isinya ada gak tahu dua, gak tahu tiga. Kayak gini kan nih, apa namanya? Pi kayak gini. Oh. Nah, gak tahu dua, gak tahu tiga semuanya. Kan depet, gak tahu itu pangkatnya. Pokoknya ada dua lah. Dua. Gininya, ya gininya dua. Gininya. Nah itu mah gak tahu itu nama pangkat apa itu gak tahu. Ini gak dua. Ini saudara dulu bentar aja. Nggak usah ngapain? Pengen pulang? Hah? Pengen pulang? Pengen minta-minta lagi? Enggak. Hah? Enggak. Enggak apa? Gak akan minta, cuman saya pengennya ya cari kerja sekarang. Bos muter balik bos. Jangan atuh Ya itu muter balik dulu goblok. Sambil ngobrol anjing. Iya. Mau buat kemana gitu? Ini sambil ngobrol kita. Muter balik sambil ngobrol. Kita dulu ya tuang dulu. Buang naon anjing. Telan. Telan mana yang tabuk mana yang. Kan saya ngomong jadi berusah. Iya, telan kok. Mas putar balik. Ya, Kita di depan ada tol gitu kan nggak ada kan? Hah? Ini? Enggak. Putar balik baru dapat tol. Ngomong nih, jangan dikesanain. Jangan diapain anjing. Mana minta-minta duit enak. Ya enggak. Nah tuh kamu lihat tuh orang minta maaf itu katanya modus. Berarti Apa kita itu? tenggelamkan nih kan? Bentar. Modus itu minta maaf katanya. Berarti kamu ditenggelamkan aja kamu. Nah. Mana baca kamu ngomong gini sama ini supir Oh, truk iya. semua nih yang nontonin kamu Oh nih. ini. Nah, Saya minta maaf ya supir truk ya. ini Ya. supir truk semua yang nontonin kamu nih. Saya minta maaf supir truk ini supir truk yang batu bara maupun juga saya minta maaf. Yang kon anjing. Saya gak akan mengulangi lagi. Saya minta maaf supir truk ke semua supir truk mau supir apa yang penting maaf. Saya minta maaf. Saya tolong dimaafin. Hari ini dapat berapa duitnya? Gak tahu. Hitung berapa? Ini receh. Iya berapa receh dapat Ini berapa? udah. Iya berapa dapat duitnya? Mana yang terjujur masuk ke sana ke Citarum buang gua yang mau ke Citarum. Sebelas kali 12
11 kali 12 berapa? 23. Kok 11 kali 12 23? Kamu sekolah di mana? Iya, 11 sama 12. Apa 12? Iya. 23. Berapa? 23. Iya. Dari jam berapa kamu minta sama supir truk itu? Dapat Tadi 23. Ya sejam lebih. Jam lebih kamu udah dapat 3.000. Iya. Berarti kalau misalnya sampai malam dapat berapa kamu? Enggak sampai malam saya pulang. Pokoknya saya jam 3 udah pulang. Jam 3 udah pulang. Iya, Terus sampai dapat malam. berapa itu? Sekarang ya sadar 50. Ini 23 itu ya. Tapi satu truk itu kadang ngasih 10, kadang ngasih Enggak, 15.000, saya- kadang 2.000, 5.000. Saya makan seikhlas ya. Kayak bilangin dulu, Pak ini ikhlas ya. Kalau ikhlas ya ambil. Berapa juga. Tapi kan kamu ngomongnya gini, suruh siapa? Suruh polisi. Yang di mana? Yang di pos. Tadi kasih malah nyolot. Enggak kayaknya. Hah? Enggak kayaknya. Ada videonya kok. Saya lupa. Enggak, Ya apa? Kau tanya sama dia, kira-kira saya dimaafin nggak? Bilang. Tanya ini, tanya, ngomong. Bebas namanya. Ya. Ya supir truk, saya minta maaf ya. Ya, saya minta maaf sebesar-besarnya, tolong dimaafin. Saya gak akan mengulangi lagi. Ini maaf sebesar-besarnya dari hati. Dari mana juga hati ini saya minta maaf. Ya Pak, Pak udah dulu Pak. Ini saya kesini dulu. Ah, nggak ada kamu makan pula kamu masuk tol, bos. Jangan masuk tuh. Masuk tol bos. Biar dia lompat dari tol biar mati sekalian. Biar mati sekalian. Ini ke pos dulu, ke pos polisi. Anjing, pos polisi ngapain lagi goblok? Iya kan yang tadi kayak Kamu bilang nggak ada orangnya. bukan, di situ. bukan takutnya Masuk, masih Bos, masuk, ada. Bos, Bapak masuk. ini Masuk bos. bukan nih dari Cimahi kemana? Kan bapak mau ke Ya Cimahi. nanti kamu saya antar pulang aja. Tuh, Ya sob. Ada nggak orangnya di situ? Kamu lihat. Ada nggak? bentar ini lihat di sini bapak. Mang. Udah nggak usah. Aduh, bentar dulu ini. Udah nggak usah, nggak usah. Mang, maju bos. Ini nih bapak nih. Mau kemana ya dulu? Cimahi dulu mau kemana? Ya ke Cimahi kita. Ke Poncol. Poncol. Tempat penangkaran buaya itu. Bos. Wah, nggak mau. Biarin aja masuk bos, masuk tol bos. Jangan atuh Udah, bapak. Bos, daripada buang-buang waktu, Bos. Nih saya minta maaf supir ini yang saya disuka di mana. Saya minta Yang maaf. depan supir truk depan bos, supir truk depan. Si anjing itu goblok. Kan saya mau minta maaf dari Udah, depan supir truk depan bos. Nah, ini benar ini. Turun aku harus turun ke sini kemana? Nah, berhenti sini bos. Udah. Nah, saya turun udah kabur nih. Gitu. Ini gimana lagi? Nanti dulu, tunggu. Saya lihat dulu baterainya ini. Baterainya udah habis tuh lihat. Ya nggak apa-apa, udah saya kabur. Saya langsung ke sini. Ya. Ya. Ini gimana lagi? Kamu dari sebelah sini, kamu dari sebelah sini. Hah? Kamu dari sebelah sini. Kamu sini. Enggak, ini dari sebelah sini keluarnya goblok. Nanti mati kamu tabrak mobil kamu dari sana. Iya. Udah ini? Buka. Mana kabur mati kamu. Iya, itu. Mana kabur aku bawa tembak, aku tembak mati kamu. Iya. Ya udah nah. Iya. Panggil supir truk yang kemarin. Mana kabur tembak mati kamu. Di atas tuh ada orang tuh. Jadi ini supir-supirnya ikhlas nggak? Ini orang mau dimaafin apa nggak? Kalau dimaafin saya lepas. Kalau nggak kita masukkan ke kantor polisi atau gimana? Nah, sini kamu sini masuk sini. Ya kamu masuk. Kamu masuk. Mana yang masuk ke dia? Hitungan ketiga lah masuk 1, 2. Si bapak. Iya, si bapaknya di luar aja. Mas,
Sampean supir truk kan? Iya Pak. Yang sering dipalakin sama dia? Ya biasa apa kan kalau kalian kan biasa udah ngebel. Heeh. Kan kata Bapak mau keluar. Heeh. Masih diminta. Heeh. Ini kalau masih nanti ada lagi yang kayak gini, ini nanti tanggung jawab saya nih. Ya, saya buang ke Sungai Citarum ini, saya tenggelamkan. Itu udah dibilangin tapi dia kadang-kadang kayaknya yang lain juga sama. Yang nyuruh siapa katanya? Nanya Bapak. Tapi temannya ada. Banyak. Temannya banyak. Mana temannya banyak? Iya, gas saya. Ngomong ke saya sendiri anjing. Pak, saya kenapa doang nggak punya. Saya emang ini cukup sendiri kan. Tadi saya sendiri. Kalau nanti kalau masih ngelihat lagi nih orang masih minta-minta supir truk, dapat sama saya kamu saya buang ke Sungai Citarum nggak Iya, boleh. dapat sama si bapak ini juga, nggak apa-apa. Ya ke bapaknya lagi kalau ini. Ini Jadi kira-kira aja, Pak, situ mintain nama supir pertana ini buat siapa gitu aja. Iya. buat siapa kamu? Buat saya. Tadi kamu bilang suruh polisi anjing. Iya kan buat saya, udah buat saya sama polisi bagi dua, ya udah sisanya buat saya. Gitu udah. Itu kalau masalah. Jadi namanya disebutin. Iya, pas saya mau. Pokoknya kamu kalau masih saya lihat lagi di lampu merah tuh minta-minta supir truk, kamu dapat sama saya langsung saya masukkan kamu. Ya, Saya buang ke Citarum kamu ya. ya berapa? Udah dapat berangkat. Ya udah mas, berangkat mas. Ya, Ya apa? saya pulang. Yang mana ikut dulu sama saya? Tutup pintunya. Mau kemana dulu? Ke Cimahi anjing. Tutup katanya. Ayo bos jalan bos. Apa sih? Penjarain aja pak, masukin bui itu. Ah, jangan. Itu permintaan dari mereka. Ya, Pak, jangan, Pak. Itu permintaan dari mereka, penjarain aja masuk proses dulu dan biar yang lain dapat. Nah, minta teman-temanmu nih, teman-temanmu di mana? Ya nanti kalau ada yang ambil lagi, liatin dulu. Mana rumahnya tahu nggak? Ah, enggak. Tahu nggak? Enggak, saya mah enggak. Ke Cimahi bos. Saya yang di Cimahi bos. nih Pak, yang lain mah suka pada mabok, tapi saya mah enggak. Jadi saya mah enggak ini. Cuma Yang saya lain suka mah pada mabok. iya kalau dilihat Mabok lem. Mana emang di Bandung kan suka mabok lem anjing? enggak, saya enggak mabok lem. Yang lain? Ya minum-minum gitu, saya mah enggak. Saya Minum mending- naon? Hah? Minum naon? Ya minum-minuman keras lah. Mana Istilahnya. kau yang mau dikasih kencing kuda nih? Jangan. Saya mah dah kan pernah minum cara. Kurang Tidak pernah minum. kurang kenceng. Yang mana? Iya. Ya. Saya kalau nggak pernah minum nih enggak. Daripada minum saya keluar aja. Ngapain kamu di mana? Saya udah Gembos. Itu kamu tanya nih, ini mau dimaafin nggak nih orang ini? Supir truk, ini mau dimaafin nggak orang ini? Anting buka permintaan orang itu. Mau yang mana dilepas sendiri ya? Sama saya dilepas sendiri ya, tarik. jangan. Buka kacanya buang, anting. Iya bentar. Ini nggak minumin. Nah, mau jadi preman? Enggak. Kalau mau jadi preman jangan jadi preman nanggung. Iya. Jelas kamu? Hah? Kalau saya mau jadi preman, mending preman langsung daripada preman kayak gini. Saya Iyalah. Iya. Oh. Saya mending ngamen daripada saya ngambil uang dari supir truk, ya dari supir-supiran lah. Nggak akan minta lagi, mending saya ngamen yang halal, yang ya diridoi lah sama yang pasar. Itu kamu. Saya takutnya lah bapak mau. Kamu jangan-jangan kamu polisinya tadi udah dongkol lihat kamu tuh kan waktu saya di pos polisi tadi. Dongkol maksudnya kamu. Ya udah lihat kamu udah ini aja udah mau marah aja dia lihat kamu. Oh, dongkol sih. Ya iyalah. Karena kan kamu bilang kan bagi dua sama polisi kan, hah? Polisi itu punya gaji nih. Ya cukup gaji dia. Ada gaji. Emang polisi nggak digaji anjing? Bodoh mana? Hah? Asli nggak tahu saya mah. Kirain kan kalau cita-cita kan misalnya saya cita-cita jadi polisi. Saya nggak Kita jadi polisi sekarang Ya. ngebantuin polisi mintain duit dulu di jalan itu. Hah? Ya. Jadi itu cara ngabdi kamu sama polisi gitu. Biar kamu nanti udah besar masuk polisi. Mana ini aja ditindik. Gimana mau masuk polisi anjing? Hah? Itu aja sakit. Cimahi. Kalau mau pulang bisa nggak pulang ke sini? Tapi
anjing mana? Iya, kita mau ke Citarum bukan ke Cimahi. Aduh, Bapak mah nih. Tarum bos, langsung keluar ini. Semangat sih. Saya nggak tahu jalannya, Bapak. Nggak pulang lagi kamu, dianyutin aja kamu di Citarum kamu. Itu udah ada batu di dalam tuh, udah ada karung nah, di dalam tuh. Kamu ngeresahkan supir-supir truk kamu se-Indonesia kamu. Khususnya keluar tol Dua Batu. Baru tahu lah kamu bilang. Saya kan dari asli kampung, Kampungmu mana? Panjalu. Panjalu mana? Situ Lekong, Tasik. Asik kamu. Iya. Jauh ke sini cuma mintain uang sama supir truk kamu. Enggak, saya ikut orang tua. Ya, Bapak. Naon anjing? Hah? Kamu tanya sama mereka, saya cocoknya diapain bilang? Saya cocoknya diapain? Yang ngomong yang Minta kuat maaf kamu. ya. Ngomong sini, ngomong. Bapak minta maaf ya. Saya gak ngulangi lagi. Ngomong ini kan mereka kan ngejawab ini semua nih. Saya minta maaf semuanya ya, Pak. Tolong maafin ya, Pak. Saya sebesar-besarnya. Saya menikahnya daripada saya minta uang dari supir truk. Semua supir-supir, saya minta maaf. Ini dari lubuk hati saya. Saya jujur, ini gak bohong karena saya takut dosa. Sumpah demi Allah. Sumpah demi Allah. Takut dosa tapi mana mintain duit terus anjing. Aing mau nabok mana setega anjing. Lihat muka mana kayak gitu. Enggak apa. Ya gimana lagi kan saya sholat suka. Sholat duha. Bukan saya suka Sholat suka. Ya. Nah. Ya, saya daripada yang mikir 2 kali itu juga Pak. Daripada saya nggak makan. Kan kamu punya orang tua yang ngasih makan kamu. Kan saya jarang ke orang tua. Terus kamu tidur di Saya mana? kan paling nakal lah loh ini mah. Di sini masih mau nakal lagi kamu? Enggak. Hah? Jangan di mulut aja. Ini dari hati Pak. Sumpah. Di hati mana? Hati saya. Jangan kamu tatuan lagi. Enggak. Bapak mau sok. Tatuan enggak? Enggak tuh. Nih. Tuh. Enggak. Di situ nanti ikut sama bonek kamu ya. Bonek. Oh, enggak, Bon. Ikut sama anak-anak pang tuh kan. Enggak. Saya ini. Saya mau gaji tato. Ini juga pas ini SMP. Ini Oh, ya ikut-ikut dari teman. ikut dari teman. Ini saya jujur ini. Jujur naon Si anjing. Bapak mah itu Hah? satu percaya. Kita ke Sungai Citarum kok. Jangan nanti. Ini permintaan mereka ini semua nih. Bosnya ini. Tuh 204 orang yang lihat kamu nih. Ini supir truk semua nih ngeliatin kamu. Mintanya apa mereka tuh? Baca. Baca. Mintanya apa? Ini apa ini? Minta apa dia? Nah ini nih, aneh maafin tapi kalau lihat di jalanan malak lagi jangan harap diampunin. Nah, jadi bukan kamu aja, kamu kasih tahu ke teman-teman kamu. Iya. Jangan sampai nanti keciduk sama saya. Keciduk sama saya nggak ampun. Mau kamu, mau teman kamu, saya buang kamu ke Sungai Citarum. Jelas kamu? Jelas. Hah? Jelas. Benar kamu? Sumpah. Kamu bisa sampaikan ke teman-teman kamu nggak? Iya. Hah? Ke polisi itu bisa sampaikan nggak yang di pos? Iya. Saya sudah dilarang di sini ngambil uang sama supir truk. Nah, Iya. supir truk gajinya berapa? Katanya ini Ah. katanya ya. Katanya ada yang 100. 100.000 Iya, gajinya. katanya. Terus kamu minta 5.000 sekali jalan. Berarti gaji dia berapa? Misalnya sekali jalan 95. Apa itu 95. makan ya? Ah. Makan apa sih? Ya, terus anaknya makan apa di rumah? Oh iya. Nggak tahu sih. Balik mas. Keluar Cimahi. Oh, dari mana? Balik mana terserah mau dari mana. Anggota. Nggak tahu saya mau dari mana terserah mana mau pulang kemana. Di Cimahi itu kita ke Poncol. Poncol tuh banyak buaya. Kasih makan buaya kamu. Kata bapak mau dimaafin. Ini orang ini nggak maafin. Tadi katanya. Coba kamu tanya, saya dimaafin nggak? Kamu ngomong. Ya, Ngomong. iya bentar dulu. Ngomong, anjing. Iya ini mau ngomong gak apa-apa.
saya minta maaf ya Bapak. Saya dimaafin nggak gitu Oh, katanya? iya. Saya dimaafin nggak Bapak? Lihat Ini. kemari. Ya, benar. Pak, saya dimaafin nggak bilang? Saya minta maaf ya Bapak, saya dimaafin nggak sama bapak-bapak supir truk, Ya. sama bapak-bapak supir truk, saya minta maaf dan saya tolong dimaafin. Potong pelerian dan katanya. Pelerian. Nah, kontolmu dipotong berarti. Nggak mau, ya, nggak mau. Apa nggak mau permintaan mereka kok? Kalau saya mah bebas-bebas aja. Sanggurku mana sanggur? Enggak ini. Bos sanggur mana bos sanggur bos? Kita potong pelerian buang di jalan. Ini jangan. Hah? Lihat dulu Bapak. Kamu bilang, Pak, saya pelakunya, bilang. Kamu ngakuin, Oh. bilang situ. Pak, saya pelakunya. Udah apa? Pelaku apa? Oh, pelaku. Yang jelas, anjing. Enggak ada apa-apa. Mana? Iya. Tonjok. Bentar. Pak, saya pelakunya yang tadi Pulang. yang tadi saya ngambil, bukan ngambil, yang malakin lah ke supir-supir truk. Tadi ini Pak, tadi ada sejaman lebih ini. Baru ketangkap tadi jam 12. Nggak tahu saya. Jam 12-an lah ketangkap saya sama bapak tentara. Kamu tahu dari mana saya tentara anjing? Ya Hah? nggak tahu kan tadi bapak. Tadi saya ini kan jujur saya mau Oh. polos ya bapak. Jadi saya minta maaf, bilang. Oh, jadi saya minta maaf bapak. Tolong dimaafin. Tolong Saya tidak dimaafin akan ya. ulangi lagi. Saya tidak akan mengulangi. Keberapa kesekian kalinya saya minta maaf ini. Kamu juga sampaikan ke teman-temanmu. Nggak Ya. ada lagi yang minta-minta. Saya akan marahin teman-teman saya sama polisinya, biar saya gak mau diapain juga sama polisi yang tadi. Saya akan marahin, suruh stop jadi polisi kalau mau jadi preman. Udah, gitu. Kan malah Polisinya suruh stop jadi polisi. Iya. Hah? Polisinya suruh berhenti jadi polisi. iya kalau yang malah gitu Oh, kan oh saya polisinya mau- suruh berhentiin yang nah, malakin. nah iya. Kamu ngomong ke polisi itu, kamu kan kenal dekat kan sama polisi tadi kan? Iya, Hah? nah. Kamu minta tolong ngomong sama polisi itu. Iya, Ya. kalau ada yang suka di jalan Ah, minta ditangkepin. ah. Kan suruh sama saya ke teman-temannya, kalau saya udah bilang jangan diminta. Ya kalau nanti misalnya nanti saya lihat masih ada yang minta-minta. Nah ya. gitu, Ah, tolong sama saya sama polisinya, ah. Pak, tangkap aja itu daripada ngeresahkan Terus, warga. terus kalau nggak ditangkap sama polisinya gimana? Kalau nggak saya ditangkap, yang nangkep. kamu yang nangkap benar Iya. kamu ya. Kalau nggak kamu saya tonjok kamu ya. Iya, sumpah. Hah? Iya. Awas kamu ya. Nggak ada lagi nanti di lampu merah tuh minta uang sama supir truk ya. Hmm, Bisa kamu pastikan itu. bisa, insya Allah. Iya, insya Nanti Allah. kalau ngebohong saya tonjok beneran. Iya. Saya salahnya nggak tahu rumah kamu nih. Tapi saya tahu si Rian tadi itu. Yang security tadi itu. Itu Randi. Ah, si Randi tadi itu. Tahu. Nanti saya ke si Randi tadi. Hmm, Kalau kamu nanti masih ada yang malakin di lampu merah itu, saya akan cari kamu sampai dapat. Iya. Jelas kamu? Iya. Hah? Iya. Iya apa? Iya, kalau ada yang di jalan lagi, kalau bapak mau nyari saya ada gitu ke si Randi yang tadi. Hmm. Udah. Ya kamu kalau saya sih maafin kamu karena saya nggak tega sama kamu. Biasanya kalau saya nangkap maling udah bonyok. Karena saya nggak tega sama kamu. Kamu tanya aja sama mereka maafin kamu nggak? Hah? Mereka nih maafin kamu apa enggak? Udah tahu itu mah. Itu mah. Ya, pokoknya kamu udah minta maaf aja. Iya. Kamu janji nggak akan ngulangin lagi. Iya. Saya janji gak akan mengulangi lagi kedua kalinya, kesekian kalinya, keberapa kalinya. Saya kalau ada Terus nanti uangnya mau dibuat apa sama kamu? makan, Buat makan. Iya. Bener buat makan. Bener. Bukan buat beli minuman. enggak. Saya dari mana enggak ini? Anting udah dicabut. Iya. Peler ditindih nggak kamu? Hah? Enggak. Mau lihat. Nggak tahu mau lihat ya. Kan kata. Nah, enggak. Nah, kalau suka mabok pasti ada ini apa namanya? Titik gitulah apa. Nah. Ya. Mana bos? Mau dibawa kemana nih? Hah? Kita buang ke sungai? Hah? Sungai?
Tak gombreng aja ya. Pak, Apa? jangan atuh. Tak gombreng aja mana? Masa sama bilang. Sumit yang ada buayanya. Hah? Jangan atuh Bapak nih. Jangan. Pak. Ya. Pak. Apa saya? Bapak ketawa terus nih. Saya juga ketawa. Yang lihat kamu lu nggak tega saya lihat kamu tuh. Biasanya kalau dapetin orang ini kamu udah bonyok-bonyok saya buat kamu. Hah? Kamu cedutin kepalamu ke situ lah. Mana sih? Sini. Yang kuat. Pusing ya. Bapak mau nih. Cedotin. Bapak ada kerjaan nggak? Saya kerja udah Bapak. Mari tambatannya sih. Kamu tanya sama bos saya di depan minta kerjaan. Pak, ada kerjaan? Tambatan apa kamu? SD. Hah? Tukang kebun apa? Asli Pak, sumpah nih. Ada kerja. Tukang kebun apa? Cabai atau Pohon ganja. nggak mau, mending saya nggak berhenti kerja tuh. Kebun di rumah. Hah? Kebun di rumah. Oh, kayak pembantu gitu. Bukan. Pembersih. Ya. Di mana? Nggak minta alamatnya tuh nanti bisa. Nanti kamu malah maling lagi di rumah. Bukan apa maling, dosa maling. Mana ingat dosa tapi malah gitu bertrek anjing. Goblok. Kan tadi udah bilang Bapak maling. Ya, kita kerja. Kerjaan naon mana yang jaga warnet. Bebas Bapak. Hah? Bapak. Tapi nanti uangnya malah kamu tilap lagi. Hah? Tilap. Kamu ambil lagi uang. Oh, enggak. Hah? Enggak. Foto ya. Iya, kalau kerja gitu. Pernah dulu kerja sih saya. Siapa? Apa namanya? Bengkel. Tinggal apa? Mobil. Tinggal mobil. Iya. Jual beli mobil. Jual beli mobil. Bukan mobil apa? Pelak. Bukan Nah, Kang Komar ada. Dari mana pelaknya ambil ya? Hah? Pelaknya nyolong. Enggak lah. Tahu apa Kita masuk ke- Jaya Mandiri. Kita masuk ke polisi militer nih. Jangan Tuh, atuh. masuk situ. Jangan. Ini kamu biar kamu Ini dari mana? disiksa Lagi. lagi. Ini Pak Jalu bisa ngecek asing ke sini. Jangan atuh Bapak. Maaf. Polisi militer. Ah, sakit atuh. Kalau dikesinin apa Bapak? Kayak pajak apa? Pak, kalau gua tahu Apa ya? kalau gua kesini. Di ke situ kan. Iya. Itu di dalam itu tinggal disiksa aja kamu di dalam. Part penyiksaan itu di dalam itu. Mau di mana nih? Bebas mau di mana? Ya Bapak ya. Nah, mana nih? Ya. Kalau kamu jangan minta maaf sama saya, minta maaf sama orang ini nih yang di sini semua. Tuh, lihat tuh udah pada marah semua sama kamu tuh. Mau dibawa ke mana Mau ini teh? dibawa kemana? Dibuang di jalan lah Oh, kamu. jangan atuh gak tahu pulang. Biarin aja kamu. Saya gak belum masih. Nanti kamu pulangnya numpang sama supir truk. Hah? Gak tahu. Serah kamu. Ketemu aja begini. Apa? Pak? Ah, bisa sampai apa namanya kering? Kering? Kan iya. Enggak ada yang Boleh minum minta ini. ini. Wah ini nih. Nah, Mau apa busa? Polos saya mah. Polos saya mana, apa tapi dari duit ngerti juga bukan mana, anjing. dari keluarga saya mah. Oh iya dari keluarga tuh. Paling nakal tuh. Ya semuanya kan baik. mana?
saya bilang ke Citarum. Orang itu mintanya kamu dibuangin ke laut kok. Jangan. Tenggelam kan pakai pemberat aja. Kan nggak ada yang tahu. Kamu kalau udah ketangkep aja kamu, bapak mau gitu. Begitu nggak ketangkep kamu, udah berapa lama kamu? Nggak minta kamu supir truk udah berapa lama? Ya tapi jarang ya saya, jarang. Dia jarang maksudnya misalnya seminggu 1 kali, tapi itu ada yang sebulan mah ada, tapi nggak ini kan baru sekali. Dulu saya mau dimarahin sama yang itu, jangan main sini, berisik. Mas, Mas, soalnya baru enggak saya. buka. Itu suruh si bos buka. Pak, tolong pintunya. Udah nggak nongol kok. Enggak. Nggak. Apa?